Oğuzhanoğlu'nun Kamsıpay oğlu men Osay oğlu'nun Süyündük oğlu ne Allah'ın Ateliye oğlu Allah'ın kalabı men osunday балдардын себепши болуу менен мына кудалык той болуп жатыр. Ал кош келдиңиздер, Кусай аулу, Тиней аулу, адамдарыңыз кутту болсун. Абылхан куда, бардык кумалаштар, куда кудагайлар. Биде осы элимизди алууга бар эң биринчи сыргасын салып, сиздин аулуңуздун курметин көрүп, сондай өтө жакшы, эрекше жакшы сезимде келгенбиз. Одан кейін де дастарханда дәмде болып, бірге қоян қолтық, одан да жақын араласып, танысып, балдардың екі жастың көтерген туын жан жағынан нық тұруына талап қанатымыз деп уәделескен болатынбыз.